Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Tó murubbi ókkol, añára Rohingya bái en ókkol clip beci ói giyói. Kiyólla añára Rohingya kumottú horai feliwa hotábatta rakí. Tó ín monot gorí dibolla buli hotá ún hoó zadde, onora mind no goijjó, clip beci ói de yíanolla. Añára Arkanor, onora añára Rohingya kum Arkanor miras dát de yían, Arkanor hók dát de yían. Añárattú sammai attú atta history document asé. Añára document sára, añára history sára manúic no. Añára sammai sára Rohingya no. Asasi Rohingya re tolla onorare e mocuwara. Ze tarikor mazé 2012 mazé genocide goronor baade Rohingya kumor tollere furai giyói, Rohingya kumor lorai gore de party, tóile Rohingya kumore embassy mazé niyai ni. Tin hoitta futotti hotá ín debori debol kiyólla hoó fore, onora public bái en ókkolor zehenor mazé age hoiyé de hotá ín fore no zaibolla buli miyontú aniyore 2025 mazé zanai. Tóile murubbi ókkol bái en ókkol 2012 last or mazé e social media ín niyóille. Social media niyóilleyore Rohingya ókkol social media mazé beca beci Rohingyar MP óite, Rohingyar murubbi óite, Rohingyar elómdar óite, Rohingyar amam óite, Rohingyar maa boinain óite beca beci group or mazé asé. Uggwá group or mazé 500 500 Rohingya maa boinain ókkol, Rohingya báiyain ókkol. Héçe córaf ekkán topic ki soitto de hoi faro na. Rohingya kumottú hámaha lorai gora. Ki hoódde topic or mazé ki hoóito de fottí group or mazé siyasot loi Rohingya kumor hók no, Rohingya kumottú hámaha tollere laibo, Rohingya kumottú lorai gora foribo, Rohingya nojuwanottú Arkanor mazé lorai gora. Lorai goríle be Rohingya kumor hók aibo de, ar noile Rohingya Arkanottú furai giyói, furai. En hoiyore zedún group asé, edún group or mazé e mocuwara topic ibá asé. Ede háfes ókkole yó dito mocuwara ín, moloi ókkole yó dito, añárar MP ókkole yó dito, añárar murubbi, añára public bái en ókkole átot tali ditam, ful tuli ditam, thank you ditam, cukuriya liki ditam, jazakallah háir buli hoi liki ditam. Añára ham ín goijjí. Beca beci gura group lale zaito goi átot tali maitto de tarar speech or uore, tarar hotar uore. Onora ettura beimani goijjó de 9 October baade. Allare zuab diya no foribo. Añí gobale furuk loi hoiddiya. Uggwá onorare hoiddiya añí aziya 2025 or mazé hoiddi. Uggwá Tawen family group accíl Rengunor. Ki group? Tawen family. Ei Tawen family group or mazé añárar zedún murubbi nam dóijje ehón, zedún MP asé, zedún activist asé, ehón duniyar agamata zine abas tuler, ki nam bole, ARSA re attack gore de activist ókkol eriya, MP ókkol eriya, murubbi ókkol eriya. Ín beggún Tawen family group ibár mazé accíl. Ar iya tóile Rohingyare borbad di baade tará ki hoito? Last or mazé añárar MP Suwemon dhaibar time accíl. Iya dhaibi goi, Amerika dhaibi goi. Buzí faijjó né? Añárar MP Suwemon ki hoiye hoi faro né? Ín misá hotá hoile Allaye añáre dóribo. Añí public or miyontú Allare goba gorí hoiddiya. Añárar MP Suwemon nizor mukor zobani hoiyé de. Rohingya kumore embassy niyani baade hoódde hotá ín. Iya dhaibi goi íba iya. Hoódde Rohingya kumore hoódde hók no dibo. Rohingya buli hoi mani no loibo, íbaye mesal di hoilo diya. Arkanot asé de, añárar Rohingya báiyain ókkol, góror mazé uggwá morotfua tháile, morotfua íbare góror gírattú baáre niyalai do maa bafe, hone hoódde, añárar MP Suwemon hoódde. Daottí muc diya foribó, muc gola foribó. Daottí guru gola foribó. Daottí sóol gola foribó. Ar daottí óroin gola foribó. Íba añárar hók añára faiyum de. Hotá uán de añárar MP Suwemon e Tawen family group or mazé hoile one. Hor one uáno hoi faittam Allah. Ze tarikor mazé dhola kar dhoitto hoór, kar dóre maincé dhola kar lor, ke hutúre singori filabor, one búl loibolla buli, MP bonibolla, one fight kella no goró, Rohingya ókkol tin hoitta futu iba iri no diba, white card iba no loiba. Onora zedún Bangali, boniyóre Rohingya koumoré dúha dibálla, onorá de asé, onorár thiañ futhúre gosái di, hoóila cúror mazé onorá ki nam buli hoó, Bangali kar loiyóre, Bangali futhú loiyóre punzen lei dóijjo de héçe, añárar MP Cúe Mong tará zedún MP asé, ín beggún asé yá. Ín loi baade fura Rohingya koumoré holla honnán háillo de, 90 mazé, ín dhebori dhebol kiyólla hoóidde, buzíbolla hoóidde. Ki nam buli tuáñra thiañ futhú gosái di felo, dhola kar lo. Endilla hoiyóre dhola kar luwa bái. Dhola kar luwa bái baade 82-or ubudi mazé sain gorí ki hoór? 82-or ubudi mazé, ín de asé beggún Bangali, kuem Bangali buli hoil nam di félli. Di baade Bangali baade ar hotá yó no hoór. Baade hoóde, ebela hoóde embassy dóro. Thaimor mazé, gurúfor mazé beggúne ki hoóito? Allattí mago. Ó bazi, nam dóri dóri hoi farim mui. Ezzon ezzon nam dóri hoi farim. Allattí mago, ya Allah, kanor zagar mazé uggúa Amir sáb aibólla onorá Allattí mago. Honóde larái gorí fati uggúa udáne ar Rohingyattu beggún fúrai giyói, hótom ói giyói. Daktor Yunus ó dai giyói, Mastor Nurus Salam ó dai giyói. Añára Moula Hanifa sáb ó Allah rahám óibo, yó behar ói giyói. Ar de kiccú nai. Ya ki hoór, gurúfor mazé, hoóde Allattí beggúne mago, uggúa Amir sáb Arkanor mazé aibólla onorá añára beggúne Allattú magi. Mori bare de híbattu dá tiañ luwa foribó. Aigoré de hínoré modot goríbolla noujuwan ókkoloré Arkanor mazé. 2013, 2014, 2015-or hotá hoóidde bái. Hé, 2012, 13, 14-or hotá hoóidde. 15 no. Óde uggúa Allattí mago Amir sáb aibólla. Bari kudde de híbattu yó tiañ diya foribó. Mori bare de biçí híbattu yó sanda diya foribó. Beggúnottu sanda lo. Beggúne sanda dibolla toiyar. Bare bútore beggúne sanda dibolla toiyar. Allattí mago uggúa Allar gabi modot loi uggúa Amir sáb honó Arkanor bútore aibó né. Endilla hoiyóre e gurúfor mazé abas tultó. Baba hísafe hoóir, añárar Moulana Hobir sáb. Ek Rohingyaye hoóde uggúa uggúa tiañ dile 40 lak tiañ uçé Rohingyattu. Hobiror foóila WhatsApp niyoliyóre WhatsAppor ekkán kilip. Uggúa tiañ dile hoóde 40 lak tiañ. Rohingyaye kiyólla larái gorí no faittó. Allattí mago Amir sáb uggúa aibólla. Kiyó báfi uthá no fare. 9 October 2016 mazé Thanacungót maijjé dé, Allar oli Abu Ammar Jununi sábe larái gorí baade, Thanacung mari baade, foóila kilip añárar decór murubbi Abu Kalam Háidori sábor hañsé kilip foóñsaiyé dé. Hone? Amir sábe. Allar hókum loi eré onorá maigge donóni Allattú gabi modot aibólla, uggúa Amir sáb aibólla, e Bormá loi larái goríbolla. Toh larái goijjé uggúa Amir sáb Allar gabi modot loi aiccé dé noó né ki ba? Hondila zagattú hondila zagat zaiyóre Thanacung maijjé goi dé, Rohingyar noujuwan loi. Eçe honó Pakistani loi maijjé dé noó toh, eçe Bangali loi maijjé dé noó toh, eçe Thailandor Thai Musolman loi maijjé dé noó toh, Rohingyar noujuwan loiyóre maijjé goi dé noó Thanacungot bái. Mari baade elan gorí diyé dé na. Baade lóti onorá Allattú maiggó dé hínoré, Allar hañsé dua goijjíla dé hínoré, dui sair fañs bosór Arkanor mazé uggúa endilla larái goríya fati uçíbolla dua goijjíla. Íba zeto uiththé, onorá zedúne gurúfor mazé galat de gom maijjíla, Kuran hádis fori, siyasot fori, hé, Rohingya kumottú átot táli adde fúl loiyóre de galat de gom maijjíla, Allar ducmon ókkol, Allar gozob ókkol. Ín beggúne hoódde Amir sáb íbaré onorá attack goródde aijjó foijjonto. Bemani noó né ki? Onorá Tawen Family gurúfor mazé noó hoó né ki Rengunor bainno de íbar mazé? Añárar MP Cúe Mong óite, añárar injiniyar Utahed sáb óite, añárar ki nam bóli hoó, Onzumoi sáb óite, zedún asé ere añárar Daktor Yunus óite, Mastor Nurus Salam sáb óite, Wakaruddin sáb óite, zedún sáb ókkol asé, MP ókkol asé, zedún activist abbare Solimul Kalam óite, Mahammod Nur óite, zedún asé ere duniyar mazé ya, Muhiddin sáb óite, zedún asé ya, e beggún Tawen Family gurúfor mazé accíl. Óre ki goi? Edda hotte oron za foribó, edda hotte ki nam bóli hoó, sol gola foribó, edda hotte guru gola foribó, edda hotte muc gola foribó, ma baf hotte fuain de asé, gírar baáre niyala diya foribó. Yíanor maáni ki? Yíanor maáni onorá hoiyó de yíanor mazé beggúnor toufik eddoilla accíl de hétolla, beggúnor abas eddoilla accíl de hétolla. Allar oli uggúa aconor mazé zaiyóre de asé, añára noúda sini, zaiyóre ham yían goijjé. Toh goijjé motton kiyólla onorá de asé ende añárar DG Daktor Wakaruddine olfo gorí manúic inoré hoóde dóri dóna. Ende beggúne miliyóre dóri doóna hoiyé de yíanor mazé. Añárar dattor Wakaruddin sáb íba toó de Allaye rahámo mori giyói, íba toó ki nam buli hoó añárar dattor Yunusor tabbe, mastor Nurus Salam tarár tabbe óde. Óde ítara tin zonor tabbe. Zikká zaiba zo, Rohingya koumor 17wán cóoror murubbiyani kualadde aijjó foijjonto dattor Yunus, mastor Nurus Salam, añárar MP Sui Mong. E tin zonor tabbe zoriya e mamala iín óiye. Onorá Allattú maggila de noni. Kintu añára gobá di faijjum bái, añára toó no mori duiye, zedin social media banaiyé hédin loti añára así toó. Añára banaiyé de toó social media, 2012 zedin noille social media hédin loti añára cúru goijjílam toó. Group ókkol banai banai 500 500 manúic loi loi budget group banaiyum né, uin banaiyum né, iín banaiyum né, córob uggúa Rohingyar enkelab furibólla, Rohingyar enkelab furi motton kella bák bák ói giyói. Ende budget group ottu ki nam buli hoó, maijjé motton budget group ottu tura gorí modot goijjé motton, híba báñgi féille, budget de fela, zetará budget banar hítararé loror, hítararé ze decót asé, e decór hókumotoré lagai diyóre, hítararé ziyólot golabor. Iín goijjó de noó niki onorá? Onorá tinnúa murubbi, tará keén goijjé? Allar ducmon. Allaré zuab diya foribó onoráttu. Fore no zaibó añáráttu. Song gorí gorí Kuran dóri dóri hoilé uda hoppara diya no foribó. Zeto 2012 mazé maijjé, 12, 13, 14, 15 mazé e Toufik íba noni accíl de. Fura Rohingya koumor abas eddoilla noni accíl de. Onorá Rohingya koumor pablik ottu átot tali, ful, hé, fulor sára, baade cúkuriya, iín loila de onorá hotá iín hoi hoi, jahátor hotá hoi hoi, jahátor elan gorí gorí. Aziya de asé, ki nam buli hoó, zeto lorai gorér Abu Ammare, baade hoó de jahaz suru no, íba hoó de endila, íba hoó de hala fati, íba hoó de endila, eén hoiyóre zedún fitna goilla, Rohingya koumor hók onorá noni aicó no to. Cúloiyóre Rengun za forer hoilé ekkán punzeng tassei buri hoiyóre, punzeng tassei niyalailé mottor Rengun zai faittó, utu yían. Toi yíanoré borbad hoñtte diyé, ar yíanoré borbad hone diya baiyé. Yíanoré tuaiyóre sailé, 90 mazé añárar MP Sui Mong sáfe búl loibolla búriyóre tin hóikka futhú gosái do. Tin hóikka futhú gosái do. Tuáñra de asé beggúne ki dóro? Web card hoó de yían dóro, dhola card yían dóro. Dhola card yían dórile tuáñra bút di faribá. Eén hoiyóre de asé, tin hóikka futhúr uore pabonti lagai diyé de, yíanoré añárar MP Sui Mong sáfe difa no goríyoré, yó uggúa MP bonibólla buri. E Rohingya koumor de asé right ar de hók ziyán accíl, ziyán tin hóikka futhú on census iyó dóijjil, héndilla ekkán document ore córharoré gosái di, white card dóriyoré, dhola card dóriyoré bút loibolla buri añárar MP Sui Mong sáfe Rohingya koumor miyónti Toufik íba raikké. Onoráttu monot forer no hoó zaniya. Tóile añárar MP Sui Mong sáfe white card iín no dóijjo, ziyán tin hóikka futhú thóngkoiccu asé, yían ire no diba. Hotá yían hoói faittó. Mor hotá yían no hoó. Añárar MP Sui Mong sáfe bút loibolla buri ki goijjé? Loi dom mazé MP bonibólla ki goijjé? Tin hóikka futhú gosái di buli, dhola card dóriyoré añáre bút do. Édin Rohingya koum dukkór mazé édin loti fori giyói. Te zetó ebela white card dóri féille, dhola card dóri féille, Rengun za forer. Monduttú Aikkaf za forer. Aikkafottú Ruáing cóorot za forer. Tóile hoó de punzen le dóro. Punzen le mazé ki leká cúru dóijje? Bangali buri hoi leká cúru dóijje. Te bela dhola card ottú añára hoçé aigiyói goi. Embassy mazé aiyí. Te mamala hín tui aiccé dé noó niki? Aziya añárar MP Suemon sáb, híbaye zedún Rengunor mazé tará Rohingyar pesu ludu Arkanot asé dé ítara tin hóikka hutú dóri táikke dé thaimor mazé zedún añárálla MP kuwalaibolla buri, Rohingya koumor murubbi kuwalaibolla buri, Rengunor uore luéddor mazé kuzili bonibólla buri, ítara de asé ki goijjé, beggúne Bangali kaád dóri féille. Kiyó Bangali kaád hoilé Bangali futú dóri féille dé. Futúr mazé Bangali lumiyó buri hoi leká asé. Futú ín loi tará Arkanot ó ai fare, Rengun ó zai fare, mohor lumiyór zagar mazé ki asé? Bangali lumiyó buri hoi leká asé. Mohor tin hóikka futúr mazé honó Bangali lumiyó leká accíl né? Étalla hoiddé murubbi ókkol, añárar Rohingya pablik báiyain ókkol, siyasot zodi golot óile fura koum duk fai zagói. Yá yó añára fura koum duk faidde, hás gorí Rengunor mazé ziín de asé MP lla buri murubbiyani kuwalaiyé, Bormá loiyóre tabbe kuwalaiyé, 82-or kanunor mazé sáin gorí, e Rohingya koumoré de asé dóla kaátottú embassy ni ainné, tará keén ei murubbi ókkol iín zimma. Becá becí cúkuriya añárar Rohingya pablik báiyain ókkol. Abas kúli no fare, e Bormar hókumotor andare, military governmentor miyóntu abas kúli no fare. Zetará abas kúille, ítara Rohingyare borbad di féille. Añára bicí tarif goittám, añárar murubbi MP Suemon sábor tarif goittám. Luéddor mazé becá bicí abas ókkol dito íbaye, becá bicí mocuwara ókkol dito. Mohor akérir mazé Rohingya koumoré luksan goijjé dé héçe bútore hás gorí onorá añára léla gorí sailé añárar murubbi MP Suemongor zoriya añára luksan óiyi. Héndilla onorá soó, Indiyar mazé soó, Indiyar mazé Indiyar Hindur hókumot, Háidarabador mazé, Indiya Háidarabador mazé uggúa MP asé, Asaduddin Wasi. Asaduddin Wasi. Wasittú uggúa, íba uggúa MP. Íba hámica Hindur ulla hotá hoilé yó íbaré no hoó, íbaré kissú no goré. Kiyólla íba government loi milla asé dé étolla. Mohor Indiyar mazé Musolman cánti nái, ocánti. Bicí abas ókkol tulé Asaduddin Wasi sábe. Yá yó héndilla abas añárar MP Suemon sábe ki nam bole hoó, Bormar mazé tullí luéddor mazé. Yíanor jozba dekíle íba bicí bála manúic. Íba Rohingyare bicí bálai goijjé. Akérir mazé aiyóre Rohingyare de asé zuni cáitor moidanor mazé féli, luwór baganor mazé féli, íba de asé tin lombor decór mazé giyói dáiyegói. Ar noóile onorá soó, 2012-r mazé zuni cáit goijjé dé kesor mazé, 2012-r mazé añárar MP Suemon. Íba nize baze beggún hoi fare. Íbaye saité buli híyano rukí faittó. Híyano íbaye no ruké. Kiyólla? Bormar cékkar mazé, Mog Bormar cékkar mazé íba gulam boni giyói dé étolla. Mohor Rohingya koumolla faida no goré, añárar MP Suemon sábe Mog Bormalla faida goijjé dé yían, yían de asé, añára yá fissá zaiyóre sailé e ziníccán lof fa za.